Hoódde, hoódde añára Mogor fúañti miliyóre dec azad goittó saidde, tui ziañta táibolla dó jaiz nái. Ziañta foijjonto no tákis tui. Cezar mazé maijjé, Mondu ma maijjé, óde Hayang Khali, Kuduk Khali, na folana Khali, Dosana Khali, Kumur Khali, Maluc Khali, Ciyal Khali, eçé hoódde marer en hoilé ekkán ekkán eçé, eçé ekka ekka kúci kúci mikká mikká lage. Kiyá hoiban na? Lage de. Ziíne Mogore rañdíyore bát dór, tuáñra táijjo né ki añára abbar dec yían ma nuaccúm? Ó bazi. Ziíne Mogore rañdíyore bát dór, bát hábor, bát loór. Mozar mozar gorí. Ruáingga koumore, koumor duwá ham goróinna manúic hom deri samottú uçíbo. Aññí ettú ujudot tábor de, aññí barbar hoóidde, Ruáingga thaimor mazé ham goródde manúic ókkol. Tuáñra bana ujudot táko. Allaye tuáñrare ujudor mazé rakók. Kiyólla Ulfatari eçé teçé Mondu Busidong Rasidong eçé kiyólla bekkún duñra foredde. Honó mikká zai, mace mace ekkán ekkán statement tuli, bana ujudor mazé táko. Zikir fikir loiyóre mozbut. Ratiya 10 niyot tahajjud foriba, dinot fañs ottó nomaz foriba. Ar Islamor ahkam ziín asé, iín fura loiyóre, fura digiri átot loiyóre boi táko. Allaré dóriyóre ujudor mazé táko. Tuáñrar baf hínor zoriya koum bodoli aibó, tuáñrar baf hínor zoriya koumottí, koume húde oinno koumor loiyóre lorai goríbo. Ya Ruáingga koumor oinno zatok, Ruáingga koumor bútore ehón de oinno dóilla Mog góillai. Ótoiya Mogor fóti sáñdde diba uggúa Moga. Ruáingga koumor bútore Mogor fóti ziín sáñdde ri Mog, Kiriccánor fóti ziín sáñdde ri Kiriccán. Ke? Héndilla Bormar fóti sáñdde diín Borma. Ziín Ruáingga koumor fóti Ruáinggare sáñdder kolmar fóti loiyóre híba Ruáingga de. Asé to? Tui? Attú ekkana ekkana. Eçé zodi óre marile, dórile, en ten hoile gura gura ratiya bole beci dorot asé. Bas, fet fure de bana sirif gura fuainor de beçi enginolla. Wallahi gura fuainor de beçi enginolla. Sirif fet fure de bana. Allah tui itarare gura fuain inore basa. Sirif gura fuain ar beçi. Sela uinte inore lorai loi zaile aró kúci, tui itarloi no maros de, ite tore marer de, yián sual nai. Hoda raitta uggúa maijje bole osubida nai, tore maijje de thík asé, borabor, ite borabor zainne, tore mari zainne diya. Murunge, murunge de asé gasottú fori moille, manúic uggúa hoó de gasottú fori moijje. Tóile ítallai, ítare beci señsai, meñsai, guccá dahái, muccá dahái, engorí óre koborot di fele, sitat di fele. Gasottú fori moijjós de tui, keén murung óili? Tui keén murung óili? Deil uggúa báñger de ottót, ar uggúa lof faiyé de none, fal mari ar uggúa ká no dóilli. Híba báñgi zargói de ottót, fal mari ar uggúa ká no dóilli. Tui keén murung óili? Iye, iyo. Ítara arekkán báfe. Yián ki óibo né? Fanit fori zodi moijjó de óile, ha, besara dóribolla kiccú no far, norom cis. Dóitto saile moto goli zagói, atotte dóitto saile goli zagói. Hode beci añsu duk faiyé de óibo fanit fori moijjó, murunge bañsuri no zane. Hañsuri no zane, hoile ba murung. Tui Ruáingga koum óiyoré, tui Ruáingga koum óiyoré, tui zodi kolmar bái óiyoré zodi kuffaroré but fuza goródde ítare sáñt dór, tóile tor kolmaiye ham no goródde. Kende? Eçe honó ki nái? Eçe honó dak nái. Misal dóro na, bout maincé bout dhoilla dak diyóre dahá. Yáni, hode gúraiyóre, policy gorí, hode baf adamor boitta bái eri, etalla de asé maitto no saidde, hetalla hélla goitto saidde, baf adame biyaiyé de, etalla ítara añárar bái. Toh Allah hodde, Musolman loiyóre, kuffar loiyóre honó bái nái, honó ma baf nái, honó hátil nái, honó kiccú nái. Zar zar foñtotte de. Héçe bútotte arekkán hotá ano tui. Foila de bái hári giyói de. Héçe bútotte arekkán hotá ano. Illa zodi se tui tuáñre, saiya, tui musolman, tuáñr bafo musolman, tuáñr din tula ham goró, héçe bútotte udda tuáñr gin tui.